Nuair a bhaim í bec, bhaim í cuirí a bhí na míochar. Ach anist, nuair a chaimí seo, chaimí a cuirí a gheall arás. Chnuirí mí a smeaniochach caills an bíele ach an sónas a bhac mí. Bí a gra, how hast och, ha tíide agad. Ach chanéal go leor tíide, san na bhain arás an gartochas a bhacam. Hanna caiinnig in acam, nach el. Has tíide agad, has tíide agad. Ba bhfuil mí cearcío, ba bhfuil mí cearcío, ba bhfuil mí cearcío. Ha mí díochar.